Exatamente, nha governo di Cabo Verde, nha povo di Cabo Verde, nha amigos la fora, nha parente. Forte duedu, forte triste na mundo. Ma nu ta ba com Deus, Deus na nos companha. Deus nunca te pôr pa lado, nem nu ta pôr pa trás, nu ta pôr na frente. El ke forsa, frente ke tudu. Nu ta bai. Porque nu sta sinti un momento di grandi tristeza ku grandi penuria. Porque nu ten excelentes panela ki nu dikiri pa nu ta pô pão na el, pa nu ta alimenta, pa nu ta da nos amigu, nos amigu, nos familiar. Nes momento el fika por lavar. Deixou lá, sem nada para pôr. É uma pena. É uma pena. Agora, com Deus, não está bem. Tchau, todo mundo. Cumprir, não ouvir, não entender. Obrigado.